Ne oluyor? Neden durdun? Ben durmadım. Benzin bitti. Burada. Dağ başında. Evet. Dağ başındayız. Ve bizi rahatsız edebilecek kimse yok. Sefer abiye konum atayım da gelip bizi alsın bari. Bozacağım oyununu görürsün. Hadi ya. Ne oldu? Çekmiyor mu telefonun? Daha iyi işte. Kimse mesaj atamaz. Arayamaz. Beni kıskanabileceğin kimse de olmaz. Rahat rahat uzun uzun konuşuruz. Söyleyeceklerini söylersin. Hey! Nereye gidiyorsun? Benzinci bulacağım. Benzinciyi bulacaksın. Ya hadi benzinciyi buldun. Benzini nasıl getireceksin? Avucunda mı? Ya aslında arabanın yakınlarında beklesek daha iyi olur. Güvenlik açısından yani. Bu ıssız yerde her türlü şey gelir insanın başına. Yani başımıza kötü bir şey gelirse üzülürsün. Kendini suçlu hissetmeni istemem. Ben niye kendimi suçlayacakmışım ki? Bizi buraya getiren sensin. Bizi buraya getiren, benden esirgediğin o iki kelime. Biz onu ben taşırım. Taşı bakalım. Ya sen havaalanına neden geldin? Beni yolcu etmek için mi yoksa gitme mi diyecektin? Nereden gideceğiz? Buradan. Ya iftara az kaldı, orucumuzu açardık. Nasıl? Bir yudum su bile yok ki yanımızda. Nasıl açacağız? Söyleyeceklerini duymadan açlıktan düşüp bayılmana izin verir miyim sanıyorsun? Ya ne kızıyorsun? Belki benzinci de buluruz.